Alon dékouv le nouvèl imorist péi avèk Signal é la final du Comics Tour. Bonsoir, bonsoir, ça y est, c'est le grand soir, c'est la finale du Comics Tour. Alors ce soir, au programme, du rire, du rire et peut-être encore un petit peu de rire. D'ailleurs, public ici présent, èske sa ti pé mont anou koman i rir vant plin ? Mont anou, mont anou. Azot la kaz. Défoul azot, fé parèy, pa bezoin zot la ont, in. Azot, zot la pa ont, zot la vi. Bref, aswar, é bin, marmay, ben, c'est la soirée ou jamais. Ça y est, ça commence. On les a cherchés partout dans l'île. Ça fait plusieurs mois d'ailleurs qu'on recherche l'humoriste de l'année et on a six finalistes qui sont prêts à dépoter. Je les ai vus derrière. Ils ont fait leur cri de guerre et ils sont parés, parés, parés. Donc, on commence par vous montrer les débuts de la compète. Ce soir, c'est la finale du Comics Tour, un concours d'humoristes amateurs destiné à redonner le sourire aux Réunionnais. Une compétition d'un nouveau genre, à l'initiative d'une grande marque de dentifrice pour qui redonner le sourire à La Réunion est une priorité en 2012. Dès le mois d'août, des centaines de candidats ont franchi le rideau des Rigolos Matons installés un peu partout dans l'île pour tenter leur chance. Une première sélection de 30 humoristes en herbe a été retenue pour la suite de l'aventure. Le casting le plus étonnant jamais organisé, dont vous pouvez retrouver les moments inédits sur le site de l'émission. Après l'épreuve des Rigolos Matons, Jean-Laurent Faubourg entre en scène pour une première séance de coaching. Faire le comique, c'est un métier. Et comme tout métier, ça s'apprend. Pour les 30 candidats coachés, il faut subir l'épreuve du feu, une scène installée dans un lieu public. Pour la première fois, les humoristes péi sont montés sur les planches devant un jury et surtout devant un public. Le jury en a retenu six. Six humoristes amateurs qui parviennent ce soir en finale du Comics Tour. Ils vont devoir se produire devant vous, à la télévision et devant le public du Comics Tour. À la fin de l'émission, il n'en restera qu'un. Ce sera l'humoriste de l'année. C'est le moment de mettre toutes les dents dehors en riant aux éclats. Bienvenue dans le Comics Tour. Ce soir, ce sont donc six finalistes qui vont s'affronter. Il n'en restera plus qu'un au final. Suspense, suspense. Et pour m'accompagner tout au long de cette soirée, je vous demande d'applaudir et d'accueillir le truculent, le saisissant Jean-Laurent Faubourg. Koman i lé ? Ben, moin lé bien, ou lé bien, Yael ? Alors, ou la coach 30 personnes, 30 artistes en herbe. Kosa ou la resanti a se moman-la ? Ben, déza, moin, la première chose ke ma resanti, sé ke navé trois absents. Donk, ma coach 27. Donk, sa ma sézi le mayo, in pé. Épi apré, ben, kosa ma di azot, ma di azot, défoul azot, la sèn, sé in afèr lé gayar, lé shouèt, i fo an profité. É se soir, sé sak mi sa demann azot osi. Rant sur sèn, an profit, fé ri demoun, anvoy, é sé sa, an fèt. Donc, la notion de plaisir ke lé inportant. Lanvi, lénèrzi. Voilà, konm banna, exactement. Banna, le piblik i anvoy zafèr pou ou, ou anvoy pou zot, sé in échanz pèrpétuèl. Alors, èske ou pans très sincèrement ke aswar, parmi nou, néna pétèt la relève de l'humour à La Réunion ? Mi èspèr pa, sinon i vé dir mi pèrd mon plas. Mé mi èspèr ke le dezièm méyèr imorist de La Réunion lé la se soir. Voilà. Bien sûr, modestie, modestie. Alors, ou la remarké, hein, la marraine de l'émission ke lé pa parmi nou aswar, Marie-Alice Sinaman, èl na in bone rézon. Parske lé parti mèt o monn in ti baba. Èl la tenu a fé azot in ti mo. Bonsoir Yael, bonsoir à tous. Ben, désolée, ce soir, mi pé pa èt avèk zot sur le plateau, mé tout mon kèr lé èk zot, en tout cas, et tous mes encouragements, tout simplement parce que ma la donn naissance à une petite fille en début de mois et que, ben, mi pé pa tro sort la kaz pour l'instant. En tout cas, eh ben, plein de bonheur, plein de bonne chance et plein d'encouragement à tous les candidats ki lé la ce soir. Si zot la ariv ziskisi, sé ke zot navé le mérit. Donc, décourage pas. Et puis ce soir, eh ben, que le meilleur gagne. Et puis, ben, moin, mi kontinié a regard azot à la télé. Mais en attendant, ben, la, mi lèv in instan parske mi sa donn zanfan tété. À tout de suite. É ben, ou koné koué ? Marie-Alice, isi la, tout le moun i piouk aou bien for, in, mont ali koman sa i piouk ali bien for, avèk le baba osi parèy. Jean-Laurent, piouk pa tro kan mèm, s'il te plaît. Non, j'ai envie de, toi, je te pioque tout à l'heure, toi, hein. Dans les coulisses, il y a un zèl volay qui n'attend que nous, hein. Justement, on va parler des coulisses, parce que tout à l'heure, les candidats t'attendent pour chauffer le corps, tout ça là, mettre un peu en forme. Ah, moi, je vais chauffer les candidates, c'est sûr. Ah, mon Dieu Seigneur, il commence bien. En attendant, vous savez quoi ? Au revoir, Yael Trulès. Au revoir, monsieur Jean-Laurent Faubourg. Vous ne me méritez pas, Yael Trulès. Et nous, eh bien, nous allons découvrir la figure de ce bon candidat. Josette, 43 ans. Samuel, 19 ans. Lucie, 27 ans. Laurent, 32 ans. Thierry, 27 ans. Emmanuel, 16 ans. Et pour départager cette cette brochette de talents à l'état pur, il nous faut un jury. Applaudissez-les, ils arrivent. On commence avec Larissa Caron. Elle représente la marque marraine de l'opération. Larissa, c'est un peu la sagesse incarnée. On compte sur elle pour dompter le jury en folie. Vincent Waro est des nôtres aussi ce soir. Responsable radio sur Réunion Première, c'est notre caution média de la soirée. Il étudiera avec soin celui qui a la verve la plus cinglante. Stéphanie Tazar, la chanteuse qui aime rire plus que tout, racontez-lui une histoire de Toto, ben ça lui fait l'année. Et enfin avec nous, la frétillante et pimpante Bernadette Ladoge. D'après elle, un créole sans humour, c'est un contresens total. Applaudissez le jury. Ils sont beaux, n'est-ce pas ? Vaut mieux les brosser dans le sens du poil, hein. J'ai quelques petites questions pour vous. À commencer par vous, Vincent, qu'est-ce que vous attendez d'une soirée comme celle-ci ? J'attends beaucoup, beaucoup de sourires, beaucoup de rires. Un public génial ! Et quand même, un gagnant. Ah bah oui, forcément. Un gagnant, justement, Larissa, vous qui étiez au roadshow, qui les connaissez déjà, ces candidats, est-ce que vous avez des préférences ? Oui, bien sûr, j'ai des préférences, mais bon, je vais pas le dévoiler ce soir. On verra bien qui sera le futur comique de La Réunion. Stéphanie, est-ce qu'il y a des qualités particulières qui peuvent vous toucher ? Oui, moi j'aime bien dans le show quand la personne joue un personnage et puis tout d'un coup elle revient à elle-même. Qu'il y a ces allers-retours-là entre la personne et le personnage. Je trouve ça touchant. Rabia. Bernadette. Oui. Qu'est-ce qui vous fait rire ? Surtout la politique. La politique, c'est-à-dire que la politique, il faut se dépêcher d'en rire avant d'être obligé d'en pleurer. Bien dit. Alors, est-ce que vous avez envie de les découvrir en chair et en os, ces candidats ? Eh bien, faites du bruit pour nos six finalistes. Emmanuel, Laurent, Lucie, Samuel, Josette et Thierry. Alé, mèt la poz in kou, hein. Nou lé sérieux, nou lé pa sérieux. Vincent Waro, c'est à vous que revient le coup d'envoi. Je déclare solennellement ouvert ce Comic Tour. Alors, on commence tout de suite avec la première candidate. Elle nous vient de la Ravine des Cabris. Elle a seulement 16 ans. Elle est en première L au lycée Bois d'Olive. Elle ne pensait pas du tout arriver jusqu'en finale. Et pourtant, elle est bien là, avec toute sa classe qui était venue la soutenir pour le roadshow. Et voici quelques images d'Emmanuel pour ce Comic Tour. Emmanuel, 16 ans, lycéenne en première littéraire, a été détectée dans le Rigolomaton de Saint-André. C'est la plus jeune des finalistes et c'est au roadshow de Canabady qu'elle a su convaincre les membres du jury. Bienvenue dans le Comic Tour. Bon, Emmanuel, ok, on est parti. Kan tu oublies pas les personnages bien marqués, bien différenciés, et puis amuse aou, ma fille, défoul aou, et fais péter, fais péter. Bonsoir à tous. Alor, mi prézant amoin, mi apèl Emmanuel, moin néna 16 an, é zordi ma ni parl azot in afèr i konsèrn bonpé de jenn zordi, i komans par in S. Sé koi ? Sosis. Na rienk sa i intérès azot aswar, sé bien. Ben non, sé lé soiré, banna. Kosa néna pli inportan dan la vi in jenn si sé pa lé soiré, Lucie ? Non, alor, néna dé tip de soiré. Pou lé gars lé dan la sal se soir, une soirée entre filles, sé pa. Ouais, Fanny, t'as vu comment les BTS, ils sont trop beaux ? Ils sont trop canons. Et Mélanie, tu me passes le vernis. Allez, les filles, bataille, tu fous le champ. Non, in soiré, sé, eh, Alex, ou la vi koman gars la té bo, hein ? Figir dopin épi. Ouais, Sophie, pas amoin verni. É ou ki trapé. Apré, néna in pé osi pou mèt lanbians dan se soiré, va mèt dé troi mizik. Eh ben oui. Néna in pé si le et tu chantes, chantes, chantes ce refrain qui te plaît. Et tu tapes, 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 c'est ta façon d'aimer. Tandis ke nou, sé, oh, kraz ali banna, anou sa kraz ali banna, anou. Ah, Bondié la di, mon zanfan boir pa, mon zanfan boir pa, Bondié la di, mon zanfan boir pa. Moin la di, boir pa. É la, alor ke a koté, néna le ti momon avèk le ti jip konmsa. Emmanuel, on est en société, je veux pas de problème avec la police, d'accord ? Tu calmes cette musique. Tandis ke nou, na mon momon i débark an rob t-shirt é la, li dans èk nou, li kraz mèm. Alé, tap la min. Alé, mèt, kraz ali, go. Atèr, atèr, atèr. Néna in pé osi, pou mèt lanbians dan zot soiré, va mèt dé troi film. Néna in pé sé Soldat Ryan, néna in pé sé Twilight, dot sé Roméo et Juliette. Anou sé Marie-Alice, manz piosh dan le nom du Père, baba. Eh, eh. Diak kas ki briz, diak dira poukoi sinon. Ah. Apré, néna osi lé soiré an boit de nuit. Bon, la team sa rakont azot in ti anekdot na trè, trè, trè lontan. Semèn pasé, moin èk ma kopine la parti dansé o, bon, sans adulte, on va dire. Banna, sa ma rantré. Ma gard a droit, navé in femèl gori. Navé in bar devan li. É la, li, tin, tananan, tin. Tin, tananan, tin. Aparaman, li té pran le bar pou in bransh baobab. Ma gard a gosh, navé bann yèn an shalèr. Té lé gars ka fé la bièr, sa ! Té lé gars, bièr sa, bièr sa, bièr sa ! Vien, vien la, vien, vien la, vien doi èk moin ! Éyé pitié. Bon, apré, dan lé 1 èr konmsa, navé in ti zouk love. Banna. Néna in gars la ni koté moin. Sa té bo. Oté, té bo. Sa la ni koté moin, la fé, mademoiselle, comment se fait-il qu'une femme aussi belle que vous se retrouve seule lors de cette danse langoureuse ? Ma fé, mi ké pa. La di, vous pouvez m'accorder cette danse ? Ma fé, oui. Papa, moin la shanté. Doudou, pardonné. Ah oui, pardonné-moi. Tin, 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 tin. Ah, Doudou, pardonné. Oui, mi pardonn aou, moin la, oui. Ah oui, pardonné-moi. Apré, fé, mamzèl, na pa in ti nafèr pou moin, ma fé, si, si, atann. Èl bros out dan. Bravo Emmanuel, c'est le moment de vérité à présent avec le jury. Tiens, on va commencer par Stéphanie parce que je vous ai bien entendue. Ah, oui. Elle a un rire qui sonne, hein ? Génial, super, merci pour ce moment. C'est frais, et puis, ouais, il rappelle souvenir. Ouais. Vincent ? Ah, super, elle était à l'aise ce soir. Bon, et bravo, on peut l'applaudir, bravo. Elle était... Elle était très à l'aise en plus dans ce sketch. Et puis surtout, je crois que j'ai reconnu le gorille. J'ai reconnu. Je sais qui c'est. Des noms. Ah, mais c'est secret, c'est entre nous, c'est entre nous. Eh ben, bravo Emmanuel, on va passer au candidat suivant, on peut l'applaudir. Il s'appelle Laurent, il a 32 ans, c'est un grand mélomane devant l'Éternel. Il est aussi professeur de français, histoire-géo au lycée de Bras-Fusil. Et son credo, c'est faire passer les messages dans l'humour. Découvrez l'aventure pour Laurent, comment ça s'est déroulé pour ce Comics Tour. Laurent, 32 ans, professeur d'histoire-géographie dans un lycée professionnel, a fait son effet dans le Rigolomathon de Saint-André. À l'épreuve du roadshow de Duparc, il s'est distingué devant le jury qui l'a sélectionné. La phase finale du Comics Tour s'ouvre à lui. Bienvenue dans le Comics Tour. Laurent, comme d'habitude, impeccable. Daniel Loyau, bien marké, machin, fé pa lé zafèr. É oubli pa fé shant banna, banna lé an formasion, hein. C'est bon. Mon dan pa blan, mon dan pa noir, tas pa moin si mon listoir. Dan in dan blan, mon bann dan noir, dantision lo dan batar. Na, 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 na. Na, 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 na. Gri wai wo, jak wai wo. Gri ha. Bonsoir, marmay. Kosa in soz ? Mi gèt ali, li gèt amoin. Miroir, koman i di miroir an kréol ? La glas, bravo, bravo, la glas. Moin lé sir, zot i di konmsa, kan zot i gard azot dan la glas, zot i di, Bondié, akoz ou la fé amoin sanm in vilin gèl konmsa ? Bondié, akoz ou la fé amoin konmsa vilin ? Oui, non ? Non, zot i oz pa dir, zot la ont. É moin, an tou ka, moin, mi trouv moin lé bo. Bin, akoz zot i ri ? Bin, lé vré. Kan mi gard mon gèl dan la glas gran matin, ziska mon dan gaté, mi trouv lé bo. Mé oui, mi èm ali konm li lé, dan son noirsité, son mas i krok, son kas kasé. Oui, mi èm mon dan gaté, marmay. Mi èm mon sévé, koman lé zoli, parèy la pay zone dan lor kousan. Na in rèv mi vé signal azot, zisteman. Mi rèv in zour La Rényon, pi pèrsone i bros zot dan. Oui, bin, mi koné na dé troi tèr la, la fini komansé. Bin, mé mi rèv tout demoun in zour va fé parèy. Konmsa, le dan tout demoun va gréné, va shapé. Pa ou, si, si, konmsa la boush nou tout va resanm inn é lot. Oui, sra valab. Marmay, réfléshi bien. I fo nou suiv bann modèl, nout bann gramoun dan zot sazès, zot gramounté, zot i amont anou shemin. Rogard bien, firamezir zot i viéyi, zot i pèrd zot dan. Oui, non ? Oui, zot i pèrd zot dan, zot i tienbo zot dignité sanm in ratelié. Dignité lé pa dan ratelié. Alor, pa bezoin mèt dantié pou alé dragé dan bal la pousièr kan i ariv dimansh. Pa bezoin fé sa, marmay, non. Détak zot lang, démay zot kèr, défiak zot pansé, arash tout mayon la shèn i défann azot ral la lang an kashèt dan koin léskalié. Oui. Oui. Ma pa fini pou zot. Aspèr pa lortodantis va ni tir zot shemin d'fèr dan zot boush, non. Arash le fèr la par zot mèm. Marmay, si zot i ékout mon rèv, si pi pèrsone tèr la é dan tout La Rényon i bros pi zot dan, bin, kan nou nora pi le dan la, nou nora pi bezoin mash la viann. Non, nou va sis soso mayi dan kiyèr. Mi kont dési zot pou vréman, pou vréman pi bros zot dan. Parske na in dèrnié zafèr mi vé dir azot avan mi sava. Kosa i vé dir, tousa la piblisité mi oi dan la télé la ? Kosa i vé dir sa, marmay ? Hein ? I sifi pa zot koméla demoun lé rasis pou koulèr la po ? Alor koméla ziska si le dan i fo nou tout lé blan ? Amoin mi di kèl ? Non ! I fo nou yèm anou konm nou lé, foutor ! I fo nou yèm anou kan nou gard anou dan la glas, ma fine dir. I fo tèlman nou lé nèrvé, tèlman nou lé bandé, i fo nou gingn manz galé la rivièr. I fo nou gingn kronm kalou dan pilon. Apré sa, nou gingn shant dèrnié morso. I di aou anlèr, mashoir sipérièr, té néna dan blan, lé brosé toultan. I di aou dan fon, sou bann gro dan blan, té néna dan noir, lé dou konm siro. Kronm kalou kronm, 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 kronm kalou kronm. Mèrsi marmay. Nou artrouv. Ok. Ou lé pa tré zoli, Laurent, mé ou la bien zoué. Si, moin lé bo. Le jury, kèl éfé li la fé dési zot ? Le militantisme culturel passe par le brochage de la bouche. Ça, je crois qu'il y a des chemins de traverse qui ont été pris exceptionnels. Merci. Bravo, félicitations. Merci beaucoup. Bravo, Laurent. Et la candidate suivante, c'est une jeune femme qui a 26 ans, elle s'appelle Lucie, elle vient des Makes, ses passions, la photo et le théâtre. D'ordinaire, elle est très timide, très réservée, mais regardez-la sur une scène et elle est complètement métamorphosée. Voici le phénomène Lucie. Lucie, 27 ans, a été repérée dans le Rigolo Maton de Duparc et a été sélectionnée au Roadshow de Sainte-Marie.